Pemadaman ya. Wah, tampak pohon-pohon listrik jaga tumbang semua. Angin kencang barusan melanda wilayah Purwasri, Kediri. Tarik listrik semua. Lihat saudara-saudara. Nah itu guys, dapat diperbaiki PLN listrik semua, Telkom jaringan listrik. Mohon tumbang, tiang-tiang listrik rubuh semua. Purwodadi. Saat ini kami perjalanan menuju Kediri tanpa pemandangan, barusan apa angin kencang, hujan lebat.